hryllingur. Það er bara að ká leiknum og það er gott að hafa góða mann þegar ég fyrir að horfa á þetta aftur. Já. Ali! Já. Ali, einu sinni 40. Einu sinni 40? Hæ? Já.
Vad är det? Vad är det hemma nu?
videoilla? Alltså på videoilla. Det pilgrimsdag når du legger liv. Come on, be back to that. Äkki pidä tuota bara uppi. Yeah. Geimverur eins og ég borða ekki síkó. Ég borða sykur, þú borðar. Það er svolítið létt. Hugsaði að þetta væri eitt eigið tungumál og þið ruggla svona mikið á einu lagi. Geimverur eins og ég borða ekki síkó. Þú borðar mikið og ég borða rögg. Og við borðum ég. Það er ekki það heim. Já. Ég var neim. Halldór, ég þarf bara að zooma inn á þig. Aukast um að þig. Hvað er gangi? I'm gonna sit down. Sit down.
Já.
tekur alltaf mikið ít, sko. Hún taka eftir því. Ah, kveð. Ykkur gæði með.
35 lengur. 50 mínútur 1.40. Já. Guð, nei, kottu. Takk, sömuleiðis. Góður á töflunni.
Þú veist, einu sinni 40 sko. Ég zooma alltaf inn á mumma þegar hann flaggar anstöðu. Nei. Alla FIFA. Ég hef ekki þurft að dæma neitt. Og eitt innkast. Valið. Súpi. Það getur einhvern tíkju línuverðinu þannig að... Ég maður ekki að dæma neitt sko. Jú, það var ástæðan. Allir leiðir hann dæma. Þú veist ekki einu svona nefna það. Vinstri menn allar sem eru skorum á hotspil. Já, þetta eru drullu góða boltar líka. Já. Og skjálfileg dekkin.
Nessuno Marinov. svakalega ráð.
Järvi. Að segja? Já, búinn. Hérðu, hann tók í maður svona. Það er nú komst að 9-4. Læri. Ég var skemmt að hengið á lærinu og ég var í það líka. Og fylgla heila við. Við vorum að fá í dómara. Það var verið að dóma að gera það. Hann er hérna að við. Gamli herinn. Það eru vesti hann á miðjunni hinum meginn. Það eru vesti á miðjunni hinum meginn, ef þú vilt. Vesti? Já. Fyrir vestina? Já, það er ekki betra, það er svo líkt. Jú.
var gamla? Skýta på mótir og svo fyrir. Já, nokkuð. Hvenær við skiptum? Hann er það. Við sökti hnénu og ná. Det er alveg tøft og rolig. Eller 50 da.
væri búin að fá nýja fót. Narsing á kantinum. Voru við fyrir það? Ég get þetta ekki. Nei, maður skal hérna. Jú, komið. Ok. Hérna. Drekka bara 10 meðspil. 2? Já, 2. 2. Ég er í gang. Eða spyrir betur. Klára hennar bara. Hvað? En ekki 35? Það mála bara það er þetta. Þeir eru 2 hérna. Já,
Hallå.
samhengi sko. Þau eru bara sýndu tók hann störfum til dæmis og sýndu svona hvernig þessi slíkur sem hann lendir í sko. Lendir í hann spyrir í mjöðminni fyrir sveitinni meðan það átti bara marga mánuði sko og svo eftir hans að byrja að fara í lagið sko og missir hans að þetta er
tíma, þannig að við erum búin 9 þá hafið 1 mínútu til að byrja. Já, það er bara fyrst. Nei, það er alltaf að vera aðeins frá mér, 2 mínútur. Ég leikast þetta. Ég sé þetta ykkur næst. Hann er búinn að dæma þetta ágætlega. Já, Þú prófið næsta leik? ég? Já, hvað er það? Ertu svona illa við þetta? Ég? Það er betur en okkar. Ég er betur hér. Þú veist að það er léttara á hlutinu þetta á línunni. Það er meira til ég að hæla hér. Ég er pressi. Veit hann ekki hvað langur leikari? Það er alltaf það.
Þetta var ekki besta víti í heiminum.
Gabriel!
Gabriel, tími! Gabriel! Tími! Ekki svo annars taxi á klukkunni, kemur það ekki bara hér? Þú ert bara með allt út í ykkur.